Imana mangaramu di hati-hati dot pikiran mulabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ibulu marohata lau manangi hon hata di debata nagabi gugu di partodiota. Imana nenek sian buku Pesalmen biddu ono 22 ayat onom sahat rodi ayat 10 tulu. Pesalmen ono 22 ayat onom sahat rodi ayat 10 tulu. Ujahahum matuhita songonon matar surat disi. Holan tu dibatama homar huraja ali todiki aisian ibana ro sihirimokku. Holan ibana do partano batuaku dot hatuoku hapurusakku dang tagamon humor ditau. Guru di debatado hatuoku dot hamulioku partano batoan ni haguguoku marhaposan tu debatado au. Saya marhaposan tu ibana matoktong nang hamu ali dongan jolma. Usehok kamuma rohamuna tujuluna debatado haposata sela. Hosa sabindo yang gojolma manusia gabus do anak nibawa namat nasangap. Mukal tugijang di bagasan tibangan sian hosado nasida luhuna. Unang ma pangasahok kamu pangarupaon jala unang hagi jakok kamu na didobo. Unang ma mangapian rohamuna digada-gada ni sinamot. Sahali do makuling debata, 2 hali doi hubegi. Saguru di debata do hagugoon. Jala gok dihodo ale Tuhan asiniroha. Ay di bala sokodo tuganup jolma hobbar tu pabahenanna. Ido sahatna. Topik dihita debatado haposata. Huriani Kristus inahina holongan molo tahatai debatado haposan. Dang apala riko dihita perdebatan dison. Gariada tasukun madirita tahaposi do debata ala juk do jolma kadang olo maralo padapo na taringo tu haposanon taringo tu pos ni rohaon jaladang tergambarkan sasitong nadang boy puas hita dia ka pangatusion marhiti hata-hata di namarhaposan tu Jehobaon. Songo dia do namarhaposan tu Jehoba. Adong ma danak. Jadi biasa do mulo danak dakya hoho mo nate. Paruhak kamu ma apalagi anak sipay 2. Atar songon na lincah don. Martibakon anak si paisada. Molo anak sakangan atar hom deh. Parsip songonau rupaning ate. Parsip-sip doi baru paning. Ale parok kamu memolo anak si nomor 2. Atar songon na gemor do tikon. Atar songon na agresif ibana. Sudiru dijakit yon. Nasubudu lepot dijakit di rupaning. Tarsongonido dak kuboto pangalamak ko amang ala 2 pahupumuna di jabu si nomor 2 pasongon na aktif di bana anggo si nomor sedai parsip-sip songoni badang pola ulo rupaning songoni. Jadi huruwa si nomor 2 on danak na cerita honon saya dicakiti bana mo sudi hapi tanpa saya dari bana sah may bana tu sada titik tembok na tibbo topu maro biar ni rohana. Ngai sudi halaman dokon turun inna. Anu mamusi mandokon mari lompat inna. Badang ulu ibana. Saya makitiri bana hu tangis rupaning.
Sudi halak madokona di sini nama merengi, turun lompat, ku tangkap, ku takut beho. Cepat. Dangului bana. HP Roma bapakna. Bah. Merhua hodisi. Saya majaki di hona. Takut pak, takut. Nah. Turun. Lompat. Aduh, pak, takut pak. Lompatlah, ada bapak di sini nak. Pitor ditibung mak, ditakut bapak nama. Buasa halak na asi mandokon tibung ma lompat ma dangoloi bana. Ale buasa dung amung na dimasuru melompatlah mang. Mari nanti bapak tangkap. Pitor adong inisiatifna melompat ibana tanpa pikir panjang. Dia tidak berpikir apakah bapaknya itu melepaskan atau bagaimana. Alaniaha pos rohana. Dang tergambarkan ya manginang. Dang tarbek kita lo mendefinisikan songo dia do pos ni rohai. Ala nangamar di bagasan ketakutan dan aki ala ditipu gimana ala disi bapakna. Kadang memang tanpa tersadari ya manginang bahwa iman merupakan dasar pengambilan suatu keputusan di bagasan guluta. Iman haporsotei dasar kita untuk mengambil keputusan apa yang harus kita lakukan. Kadang kita hampir dang peduli songo dia do haporsiot taun. Dang peduli tubuh do manang magudang do manang tang do haporsota sadok tadaleni manguluta. Tanpa kita berpikir bagaimana kita beriman. Tanpa kita bertuhan. Bagaimana kita bertuhan? Songo dia do pos nirohaku tu di bata. Tadalani songo nasomal terus songo ni. HP nunga 21 hari kita masuk ke 2024. Seharusnya apa yang menjadi ketakutan kita pada tahun 2023 dan alasan B ketakutan tamuse di tahun 2024 ton. Ala nunga tamasuki tahun 2024. Nunga tadalani tahun 2024. Jala hatop do berdalan tiki hirana tuari do hita pa jojor nate. Hirana tuari do dimula na terbigi di son. Dangadong be pohon Natal. Happy biasa na saya merputui di sol maison. Happy tong do nama beni do tong merputu musik. Idu minggu luar biasa do pohon Natal ton rupaning. Do sudi na subuh do nakok jolma tulang katanon merputu do tong. Aladong lapu-lapu di son. Hirana tuari do pinamasay. Amanginang riko do taboto. Bahwa diganu partikiani di sido de bata. Digaduk na masa na tabulus di sido de bata. Rap do de bata do hita. Rap dot hita do de bata. Godang do neneng taputihi sa sitong na di pardalan neneng uluta. Tanpa sadar kita manginang bahwa halak na porsia saya dirajumi do akka partikian nabi nulus nai gabi parsiajaran di partodionna gabi parsiajaran di ngoluna dia belajar terus laho manada songo dia do di bata asa marhaposan ngoluna tu jahuba di rohani na porsia diragam ni na masai nabi nulus nai adong do sakap ni di bata dihalak na porsiak, dihalak na mardebata hodemata, diganuk partikian na masai, dirajumi bana do, adong do nanidok ni dibata di bagasan nguluna, dang di pasobubuti jolmai, mamakke nguluna madalani partikiani, dang di pasobudebata buti jolmai. Dari ada saya diajari di batado sian akan namasa nabi nulus nai asa marsiajar hita manginang haposan do de bata diurupi do hita Yesus haposaku unanga pasobu ada keyakinan ada Tuhan bersamanya di bahani di pasobu hita di tiki nasalpu molomar sakiba
asa adong do rupaning persejarah dihita ay buasa marsa kau rikot do na marsaki ta uji maju amanginang he ado hita marsak siapa do pahamu na pijujuk do marsak kamu bereng iyo apalagi masuk manueng arisan on nate apalagi kainahan non rupaning merbiru puang ang na merah hati arong na terakota macam may tarsongon rohatay do ate kanido kok do hita marsak buasa marsak kau kudok matu hita manginang di luas de bata hita marsak asata persiajari do rikot do marsak hita rikot do arsaki di hita hasia do halak bolo marsak ibana lam dinggad do ngoluna bolo marsak jolmai ahado naro di hita bolo marsak hita saya tong marsak marungut madili adong do gunana di ngoluta molo dang adong puasa pula taulay suang sonido mulo marsahit hita asa di luas di batado parsahito di rotu hita manginang asa taboto do ay dang adong gunana hape na marsahiton ikon semangat duaw ikon malu mau ay galedo pamatakku galedo partodiokku susah do dongakku susah do amatakku inatakku keluargaku belum marsahi tahu atong ikonau do pamalu ponau ala buah pos rohana debata mangajari ibana ikon mergugu ibana mulutung pigudang akka kerugian saya dong do kerugian dah aidang terus kita mangomo ate mangade saya dong do mangomo rugi itu terus anggo mangomo terus gijang do hatta merdela pehirana bais molo dibereng hal ana rugi dang dong anakku ho dong aku ho rugi do ho na daw ale dang dipalos di bata rugi terus asa nang madile jolmai selalu ada gelombang kehidupan sudina masai adong do nadidok nadi siamanginang nang pisipata las roha sipata marsakiba songonido nang Raja David manang Raja Daud dang pitor raja ibana ay parmahat do ibana unang tadok kondang adong pergumulan ni si Daud manang si David budang banyak besar pergumulan ni si David jalanin na namalo ditiki di suraton pesalmenon na memberontak do geleng na si Absalom neneng mabuat harajaw ni siya nibana baik kok kamu mudar na sendiri mangarsaki neng mabuat harajaw ni hapi siya di batado di jalo ibana harajaw ni ikon gulutom may geleng na sendiri do maben susay ibana ado perrohat tamanginang molo di susay geleng mo dangarong naukatsi siya ni dangarong naukatsi molo di susay geleng ate inang ate anggo akama tongdo susah ate itu dah songona di beneng akamon baru neng rohanat tongdo susah itu songoni do na masa di si sian mula na peditikin neng Rosi Samuel madapoton among na si Isak neng ditudo masadesan geleng na gabi raja dang ditudo amanay si Isak ay pardaying na medo ibana dang apala dinggan rupana biasa do rupana berbeda siya akahahana si Eliab si Abinadab do si Sama tugus ikon na tugus do raja jadi dang dipatuduhon si Isak si Daud ay pardaying na met buah maparmahan ngabu ita beringi masak ako dubuh ini ate ido dah dang adong rupaning alai ido ditudo de bata di bering musim di perjalanan ning uluna manginang pardaging name meibana ikon alon ibana mo nang ibana marodo pun si Goliat saya di pahusur ibada di pikiran na di rohana nang dihapuson na buasa boy mo nang hao hape si belga raja raksasa si Goliat holan alani abalang mau nangau tidak masuk akal
HP so na pola hiai bana dilatih gabi. Parporang manang tentara. Saya dipikir-pikir ibana dui. Buasa boi mo na ngau. Buasa boi gabi raja au. Ternyata manginang dung di parwahon. Hebat do, manang luar biasa do. Pakaposion di si Daud. Tu di bata. Ido hasurungan nasian akana asing. Halak na marhaposan. Tu jahuba do anggo si Daud. Di baheni holan tu di bata do ho. Holan tu di batama ho marhuraja. Ali to diku ikonido tahatidako di bagasan nguluta. Ikonido tadokon di bagasan partodota. Ikon jahuba do haposamu. Dangadong na asing. Dan kesehatan haposata anggo kesehatan non sel marloro do yete moloro dan au dak kubo to manang buai ngalilingaw moloro dan isi ma dokter siak kamu rupaning manang bidan ate unang ma bidan bidan olan tudak dana do yete rupaning ya molohona udan au flu do au iro makana moloro dan ini si dui baru paning. Manang molodang tartau be ikon keramas dong musik. Si patamar lorodo kesahiton yang manginang. Unang mangapiak kita mulu marsahit. Mamer na marsahit, na nasihati. Nasi de petong do marsahiti. Ay masih sakui. Ibu tu hamu do habe rupaning. Itu dah. Masih sakui sahit dabe do hitaon rupaning. Kadang tatutupi dong. Dan arta mulu gudang arta taberes manguluta tidak inang daw. Nah tapi rikot artai ikon jahu badu haposata dan dang holan dang dongan dang pardonganon haposata unang tadokon mulu gudang dongat tagabit tenang manguluta manang dang adong masalah o tidak dongani pigudang do dongan namek keli ale godang natangis dang piga ngajujuk te bigi rupaning ikon jahu baru holan jahu baru nabui madongan hita terus dongan namekel gudang ale dongan natangis so piga hidup harus dilatih untuk tetap setia kepada Tuhan ido nadidok niturpuk tahun di hitang pola do karas hatani si Daud di son di 10 ho sasabing do anggo jolmai alugo idu lapatan na marlauro do dongane tabereng majo dipertikan na perpudenon akan masa di televisi teh na diripu do dongan na sida ngamar lari abe melompat sudi hola dibereng songon nasing lari hola dibereng songon naganggu tinggalkan gampang do jolmai alugo ho sadui donganon molutung pisongoni dang nagabi somar donga kita manginang jadi ada di dok domuse di son unang mapangasaon hamu pangarupaon jala unang hagi cakok kamu nani dobu iman memampukan kita untuk mengambil keputusan apa yang harus kita perbuat iman memampukan kita untuk mengambil keputusan yang baik ido makana maaf dangadong halak namar hapur siaon mergabus dang diulah halak na porsia gabus ala di rohana eda gudang do gabuson namang ototoi dui asahu ototoi ho digabusi majokanna airong diberi kosong ni daong inna na digabusi di mang ototoi donganna dang adong ngulu ni halak na porsia nama si ototoan tapi dia berani mengambil resiko hidup karena dia yakin tahu risiko yang dia terima dari Tuhan adalah berkat pasu-pasu bukan yang lain di baheni yang manginang debatado hapur sata unang tapake pikirat tahun ai pikirat tahun uludo dililuhoni merbarita mamusiao
Hiado hubigi carita sen perjamita. Namasa di Tanah Duis manang di luar Jerman. Najului nabron. Ima taringo tu namasa perperangan Hitler. Sudi du hita maboto taringo tu si Hitler ate. Gabi tubuh ma negarai gabi dua Jerman Barat doh Jerman Timur. Jala si Hitleron ternyata Asian keluarga Kristen di mana sasitong na. Alenang porsia di dibata. Danga dong nang gotik pos nirohana di dibata. Jala berusaha do ibana lau manegai haporsia ni jolma. Masuk baibana tu akapar sekolah ni dak danak. Dia mulai dari anak-anak merusak iman. Didok ibana mah. Tidak ada Tuhan. Buktikan Tuhanmu. Si masih tidak dana kiwar tapi tidak dana kan itu. Coba buktikan. Minta. Tuhan minta roti. Coba. Berdua. Ada nggak datang rotinya? Bilang. Berdua semua. Babur juda dan laki berdua. Martengiang. Tuhan lewat dihami roti. Amin enak. Dung amin. Mana rotinya? Mana Tuhan itu? Dikasih nggak roti sama kamu? Bah, sodet dan laki. Tuh naruhanat tong. Coba berdua. Hitler berikan kami roti ini nak. Bapak tanya dan laki muse. Hitler berikan kami roti. Amin ini nak. Roti. Mana yang benar? Allah atau Hitler? Hitler nak. Bah Hitler masuk di jolma. Propaganda. Sering kita dipengaruhi. Berusaha do simulison manang berusaha do pertibi merusak iman pengharapan kita. Asa molo halak namar hapursion namar hapusan tu jahuba. Heado ibana marsak. Heado ibana marukil. Heado ibana marsahit. Heado ibana rugi. Heado ibana pujung. Heado dialami ibana akan apait di bagasan perdalan yang uluna. Alai molo halak namar haposan tu jahuba positutu rohana dia nonubinggan ido di lewat di bata di perdalanan yang uluna mangulu di sima hita. Amin martanyang hita.